Хакасияның ӱгредіг министерствозы хабазиинаң Николай Катановтың адынаң хакас гимназиязы олғаннарның чайаачы оңдайларын сығарып одырар паза оларны чир-сууннаң хынарға ӱгредер пӧгіннең пӱӱл «Хакасияны ас» марығ иртірген. Анда ӱгренҷілерге тӧреен чирнің чапсыстығ пулуңнарын видеоға суурып, аны толдыразынаң чарыт пирерге киректелген. Иди пу марығда 5-6 класстардағы олғаннар аразында позының тӧреен Ис чирінеңер матлама кӧзідіг тимнеп, пастағы орынға сыххан Ағбандағы 24-ҷі школаның ӱгренҷізі Анна Карачакова. Ол аймах марығларда араласча, че мындағ чапсых кӧзідіг идіп, позын пастағызына сынады. Мин Ис аалда тӧреем, паза ӧсхем, хайхастығ аңнаң ары чоохтап пиргем, паза тағларнаң ары. Тӧрт тӧбе паза пис тағ тағларнаң. Мағаа марығда алар аралазарға хынығ полған. Чиит хабарҷаа ол тоғысты пӧзік синде толдырарға полысхан хакас тілінің ӱгретчізі Олеся Улугбашева. Ол видео пастыра чайаачы тоғыстар тимнеп, пӱӱл ікінҷізін позының ӱгренҷізін сығарды. Анна Карачакова уғаа кӱстенҷі хызыҷах. Ол постың чир-сууна хынызын прай чӱрек-кӧңнін азып кӧзіт пирген. Мындағ чапсых марығға тимненіп, ӱгренҷі пос чирінеңер кӧп наа ниме піліп алған. Видеорепортаж идерге сидік, ну, сидік, аннаңар пірлерге позы чӧрген, суурған, анаң монтаж иткебіс піс позыбыс. Нимеде пістің пар андағ программа монтаж итчең, аннаңар позыбыс кӱстеніп иткебіс. Іҷезі полысхан маттап Аняның. Анна Карачакова полған на марығда позының узын пӧзік синде кӧзідіп, сыйыхтығ орынға сығып аладыр. Мында даа ідӧк ол иң артыхтар санында пол парды. Марығда прай республикадаң 11 олған араласхан.